Hi, vawisun inpawlna ei nei ding a, hieng chu nakie leiin don ka ti a. First-in kei introduction nei hmasang ka ta. Ka hming chu Biral Rawngbawl a na, kan hnam hming chu Darnei a na. Hi ka ruolpa hi ama hung introduction a nei ding sien la. Indonna thil iem an tawk ei nei ding a. Chun a hmasan hi Emmanuel Bungpui channel hi mi lo subscribe pek a, annawleh mi lo view pek a, like hai, share hai mi lo thaw pek dingin mi lungsietna ei ngen ni sien la. Indonna hang nei nghal ei tih. I hming le i kum hai, i hming le i khuo mi hril rawh le. Ka hming chu Lalhmatruoi, Khawbung Ringsate a nih a. Ka khuo hming chu Sonbari a nih. Chun kum iengzam i ni ta a? Kum 17. Ka hraw tan lai mek zing a nih. Games a hin, ieng games am i hnik tak a? Football. Na chu ka thiem naw kei. Ball chu a fe hlak a, na chu mihriem a fe sa ngai naw. A mihriem a fe sa ngai naw. Chu ball pet le tu i ngaisang tak? Mbappe. Mbappe. Chu Mbappe fan i ni si ti maw? Chun mi in vai hoi te hlak che am? Ka ngaizawng naw, ka ngaizawng pakhat ka try a le. Nang vai ni ka dit naw che tia, ka lungnat dan ka che, thaw dan ding ka hriet naw. Dol ka ngak hai num ka num el ne. Chu, kum iengzam i ni ta a? Kum 17. Lo upa ve ta de. Ti le, i nuhmei dit zawng mi hril thei ding? Ka siem a, sie hai chu ka dit lawng kei. Ṭha ka zawng ngai naw kei chu. Fel chu a nal. Fel ṭha ni lo, fel chu a hun tina ti ti maw. Ngaizawng hi iengzam i nei ta a? Ngaizawng pathum ka nei a. Ka nei sawt naw vang le. Ka hmel siem chu kei. I hmel siem le, phe phe che di. Ti le aw, i overcoat i hak ka hmu hlak a, overcoat i hak ka i ruolhai chang te hlak che. Christian mi ti hlak. Christian na chu ka hoi naw. Yeah. Ieng am inchuk ka ngai ha? Hmar ṭawng chu chuk ngai ni. Tak tak a nih. Hmar ṭawng i thiem naw ni chu. Aw, kei, yeah, Hmar ṭawng chu ka hriet kim vawng. Na chu thluk pek dan ka hriet naw. Thluk pek dan. A ki hai le. A ki hai. La chuk pei di da ka chu. Sungkuo iengzam in nia? Sungkuo paruk. Veng te? Veng pali. Nuhmei pasal an nei tawl ta? Aw, an nei tawl vawng tak. Ka upa a lien tak pa la bak. Man an nei pahni ti maw? Chun a upa na bak te ka che. Vai khat Hmatruoi ti ngai de, vai khat Hmatruoi ni a maw? Hmatruoi ti phawt hi iem a ni kha? Ball pet an thiem tak le, an thiem tak le. Bagan kuli ball pet hin an thaw pei a. Hmatruoi ti hi an hmel ṭha i ti am? A rawng chu ṭha hlak a na chu an hmel sie vawng hlak. Hmar ṭawng chu chu a ngai ni ti a maw? Ei la chuk pei ding ni nga ta. A ti le. Hmar ṭawng hi intak i ti am? An tak chu ka ti naw, a na chu thluk pek dan char kha le. Hmatruoi ti phawt hai kha ei ngai ta a. Hmatruoi ti phawt a lo en hai khan ei hriet ta, ball pet an thiem naw. Chun te. Ngaizawng khawm an nei hma tei. Naupang te te nuhmei an nei tawl a. Kei khawm kei ngaizawng kan hnik tho ne. Ka hmel sie chu ka lo lak ve khawp el ka ring ne em. Ei lo hriet ta maw, Hmatruoi ti hming put dam ei lo um a, ei lo en chu chu hriet ta. In zawlpa Hmatruoi a thil ti kha. Ama tina. Ama na tin lei khan in zawlpa Hmatruoiin an dik chi le dik chi lo kha comment a hung hril inla, in hung comment thei zing a nih. Ti le, Hmatruoi, a hma khan ieng mi mi ni? Hindu. Thingbul lungbul kan biek hlak a hma khan chu. Keini hma khan chu kan Pathien chu keini kan kutin kan siem fawm a, kan li biek hlak a na. Christian-a ka lut hin chu kan Pathien tak tak ka hriet chieng ta kei khawm. Ti le Hmar Christian ni hi inhawi i ti am, Hmar ni hi? A inhawi ka ti, vanrama ka fe ding an ta ti ka hriet chieng taluo. Chu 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 i chieng san ta chu ti maw? Aw. A ti bai ti lo fe tut na te. Pathienin ring ro, chuong chu sandamin um a tih ti chu ka ring a nih. Chu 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 vanram kai ngei ding chu ring ei ta. Eini, ei thu ni naw maw, vanram kaina ding hi Pathien thu a na. Ring ro, sandamin um a tih, a ti lei khan ring phawt phawt ei ta. Tuhin i single am? Ka single a nih. Tlangval ni sung chu, ni sung hin chu ka single hmel a nih, ka khawsak e. Star lo dam te nei lo am a nih? Ei ha, ka hmel sie dai star ding khawm inzakum chi ti. Mera kan bui naw la maw, pit pat pat la nuhmei chu. Nuhmei le uite chu a dai pei pei ni hlak a maw. Nuhmei hai chu maw, nunghak hmel ṭha hai deu ei zuk biek a Instagram-a dam. I hmel si ka dit naw che, meeting hal hlak. Kha kha ni ka lungna thei em em chu kei. Ei maw. A chu a ti ding reng a nih, a ti khawma, ei ti ṭawk ṭawk a maw. An mi nghawk pawt pha khan chu, an cham lo hin, an nghawk, an vai khat nghawk a hin. Aw, an mi ti pek tho le, an bui naw la, pit ṭawk ṭawk a, i hmel si an ti che khawma. Nakie le, i ti khuna man chun la dit el ding che ni. Ami. Try tum ka ti, zinga nung try nghal ka ti kei chu. Bai nghal, chu, bai ka ti try tluk tawp a, an tak el thei maw. Bai kha, Mister Galai chu bai ka ti try tluk pei la maw, bai try. La chu, i tak i tel thei ama chu. Bai, gawp hne khawm ning a ta. Try ta la, try tluk tho ding ni. Ti le, chu, aizia, Instagram-a, Instagram i hung tina ni. Aw. I ti mi si lei hming. Lalhmaṭhuoi Hmar tiin. Chu, an kha Instagram-a khawm account a nei a, Lalhmaṭhuoi Hmar tiin a siem a, in nuom chun lo follow inla. Nakie le, hmu ding khawma nei zing tina ama khawm. Chun i Kala hi dan ti hi i ngaisang am? Ka ngaisang e, ama ngaizawng a try dan tak a ni, ken ka dit zawng ve ve chu. Chu chu chu, Kala hi khawm la biek a, i lam chu ka ga chu ti maw, Kala hi ko la. Ka master pa ni a, Kala hi chu. Kala hi maw i master pa. Min ngai chu ti. Poi naw, a number khawm i man tawk chun. An nei tho a maw, la biek i ta. Ti le, inlar hi i nuom am? Ka nuom tho. Khawvela hin thaw ding ka hriet naw a, sin thaw ma bak chu, lekha hlak chu ka thiem naw. Ka lai kan inlar chu nuom tho naw ni nuom. Ding e maw, ti, i sin a mi thaw hlak le. Kuva bin va ti dam. Kon sin hai, suna ka chawl a, zingkar in hma daw si ka fe a, suna ka chawl a, dang chu thaw ding na. Sikul khawm ka kai suk ta naw leiin. Ehe, chu pawl za chu min chuk le. Vai sikula pawl li ka thaw a, Hmar sikula pawl nga. Ngai ti te. Chun chun chu kuva bil i va tlang chu kuva bil nei lien awm de. Nei lien tho. Sak. Teimak, teimak ra chi la sik ding a na nang chu. A ti le, nuhmei hi iengtik am nei i tum reng reng a? Pathien thu thu ni raw se kha chu, kei Pathien chunga kan nghat tawp. Iengkim Pathien chunga nghat an ti maw. A nei chu nei ti maw. Aw, nei chu nei e. A hun tak hai la hriet naw maw. Ngaizawng nei phawt la maw. Ngaizawng bik da kha, Kala hi ko ha chu, chu ding ning a ta. Aw. Kala hi khawm lo biek ngai ta. Nuhmei nei nuom zawng hi, ieng ang hnam am? Ieng hnam am nuhmei hi nei nuom a? Vai ka ni lei, hma khan vai ka lo ni lei, min vai hai nei ro, nei naw ro tia, kha lai khan Hmar ngei ka zuk nei tum a tia. Hmar ngei zawng de, ngai naw la. Nuhmei hai, nuhmei hai dam in mi lo dit chun, ka single zing a ni aw, in mi try thei zing a ni. Instagram-a mi hung biek, in hung mi biek thei. Tin hri ta naw, Instagram-a hung biek thei na, single zing a, a dittu dam lo um chun, biek thei zing a ni, kawt an hawng zing a ni. Tuhin six pack taksa body saw la zuk nei ta zuk en reng ni body hi. Ka hriet naw lo ṭha ruoi el thei le. Zuk sawng ka dik ka taksa. Body zuk en reng ni tor le. Seven kal aga la. Taksa pi ko me thak ko me bai kat ma thui ni. A hun, a hun tarap tara se. Ro, ka taksa kha ṭha in ti am, a muk in tia le mi hung like nge nge ro. Ka bela u hrel thei na taksa muk in ti tu. Subscribe le, im na bell icon ko hmet ro. Nuom le phone hai ko hmet dar vong ro, bui chu tak naw. Le bye bye. Bye bye. Mi lo follow nge nge ro Instagram-a. Tin ka tawp ding an ta mangṭha ro. Tuhin hun tir tum ta ngai ta e. First time ve ve kan na kan thil thaw hi. Voi khat thawna ve, ama a voi khat thawna na, kem ka voi khat thawna na. Ei ṭawng suol dam, annawleh ei hril ding ang, ei hril thei naw dam tam tak um a ta. Chuonghai chu a ngaidan hai mi lo thiem pek a. In mi lo hriet thiem ding ei ngen ni sien la chu chun ni dang hun dang hai khom kan la thaw nawk pei ding an leiin, a link hi mi lo share pek inla, subscribe kha theinghil naw inla, in mi lungsietna kan hung ngen a nih. Voi khat hma ṭhuoi le. Mi like nge nge ro, mangṭha ro. Subscribe hai le, bell icon hai khom hmet nge nge ro. Ti chu ka ngen cheu a nih. Ka lawm e. Bye bye. Bye bye.